Pero pa por hasi e tèstnan aki mester por garantisá ku tur skol ta na e mesun nivel di e forma ku ta duna lèsnan di rekenen na alumnonan. E material di skol manera tur hende sa ta mesun kos tambe pa e proefwerkennan ta standarisá. Pero asina mes hopi biaha ta nota un diferensia den konosementu di alumnonan di diferente skol. E último simana aki a reuní ku tur skol i tur dosente di e klasnan envolví pa repasá e puntonan primordial den e dunamentu di lès di matemátika i por último a topa ku e dosentenan di e skolnan speshal ku tambe ta haña lès pero ku mester presentá e materia na un forma hopi diferente ku na e skolnan básiko regular. Cual nos a haya ta algun materia, ban bisa of especialmente di matematica, cu ta encera e metanan cu locual nos ta boga p'e. Actualmente nos ta trahando cu nan, pero awe locual nos ta siña ta hopi mas concretisa, ban bisa di locual cu nos lo mester sa of ta sigui traha na djele. Ke men e ta bon pasobra nos a komprendé ku tin diferente manera por ta ku nos ta bezig kaba pero awor nos haya sa mas mihó di lokual ku nos ta nos ta den bon direkshon. Kiko ta e onderdeelnan ku bo sa haya mas o ménos? Nos sa haya mas o ménos ban bisa e e ya diferente ban bisa bo ta bisa e strategianan bo ta e materialnan ku nos por ta bezig kaba ku nan ke men e maneranan i e inzicht manera bo ta bisa ku por ta hasi mucha no tene ainda anto kon pa yega na djele. Awe e idea ta pa wak kon nos por stem af e kerndoelennan pa ku enseñansa speshal. Ya, era nos tarea ta awe special pa wak unda nos ta encontra nos mes den e mesun metanan grandi cu nan a traha, metanan nucleo cu nan a traha y metanan general cu nan a traha pa enseñansa basico. Un un parti hopi importante cu nos den enseñansa special a haya e parti aki tambe pa nos participa Pensando cu nos muchanan ta bini di enseñansa basico, ke meyora nos por tin sigur sigur era un aansluiting na kico nan a haya caba na enseñansa basico. E parti hopi interesante ta pa tin e reconocimento con bon nos como enseñansa special ta trahando pa hopi aña caba usando metodonan cu ta special pa enseñansa special Pero ku tin e mesun ingredientenan ku tin awor aki pa enseñansa básiko. Dus bo ta mira ta si bo papia di e materia di matematika ta un kontinuidat tin den e parti di traha ku e sifranan, siña sa kon pa konta, ku ta konta igual pa e mucha di básiko, skolnan básiko regular, igual pa e muchanan speshal. Pa nos komo skol e ta nifiká Un aporte hopi grandi den e sentido ku nos a kaba di traha riba nos leerlijnennan di rekenen, anto awor akinan nos por bai wak den e kerndoelennan si nos a pone tur lokual ku mester tin den e leerlijnennan pa nos skol. Dus awor ki nos por akoplá e kerndoelennan na nos leerlijnennan. Anto esei pa nos ta e trabou awor despues di e dia di awe. Nos pa bai. Pa bai bek den skol, anto kompará e kerndoelennan ku e leerlijnennan ku nos tin. Dus wak si tur loke ku tin den e kerndoelennan ta kom voor den nos leerlijnennan tambe. Klaro adaptá pa nos nivel di nos muchanan. E meta ku, mi bisa e doelnan ku ta dirigí ku un mucha di enseñansa básiko regular mester yega pa nos di enseñansa speshal hopi bia mester wòrdu adaptá un tiki. Pero e deseo ta pa nos tur por yega na e mesun kaminda òf nos por yega lo máksimo, saka lo máksimo for di e mucha, maske e ta un mucha speshal ku ta tuma su tempu pa siña. Entonces ora awe mi por bisa ku nos ta trata e kerndoelennan, kiko nan ta pa enseñansa básiko regular. Anto nos hasi un komparashon kiko anos ta duna, unda anos ta yega i kiko nos por hasi pa stimulá mas, saka mas di e muchanan. Nos a traha semper pero ku bo bo ta bo ta grab kiko bo por grab. Awor ku nos tene pretu riba blanko tur e kerndoelennan i nos sa ku nos ta trahando ariba e bon kaminda. Nos ta riba e bon kaminda, despensa pa mi. Sorry. Y mas contento ta cu nos ta wak cu no ta na Aruba so e ta, cu ta riba nivel internacional, bo ta wak cu e ta e mesun nivo den e parti. Special. Traha ku mucha special. Mi ta hopi contento tambe ku en berdad loke juffrouw Joyceline a bisa ku nos ta bay un otro methode na Papiamento, pasobra no tin, tin Zo Reken Ik Ook, ku ta na Hulandes y nos a traducié. Konta ku mi y mi ta spera ku nos ta bay all the way ku nos muchanan.